ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡ ꯃꯤꯇꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅꯁꯨ ꯐꯨꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯁꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯗꯕꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯅꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯤ ꯃꯧ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯅꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯐꯣꯏꯗꯠꯀꯅꯤꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯜꯂꯦꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯜꯂꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯐꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯈꯥꯝꯃꯨꯅꯦꯍꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯩꯅꯦꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯠꯅꯒꯅꯨꯅꯦꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯌꯣ 이따ꯏ마 ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯌꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯝꯁꯦ ꯐꯣꯏꯅꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦꯍꯦ ꯍꯣꯏꯕ ꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯦ ꯁꯝꯖꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯝꯖꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯃꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯏꯇꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯗꯃꯥꯗ ꯐꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯗꯃꯥꯗ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯕꯤꯕꯅꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯃꯅꯥꯁꯤ ꯊꯥꯗꯠꯀꯦꯗꯦꯍꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦꯃꯤ ꯑꯌꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯁꯨ ꯐꯨꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯨꯕ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯁꯝꯀꯗꯣ ꯐꯣꯏꯗꯠꯄꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯕꯤꯇꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯅꯌꯥꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣꯃꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯣꯛꯀꯠꯂꯒ ꯆꯠꯅꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯅꯣꯕ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯅꯔꯤꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯕꯨꯛ ꯅꯄꯥꯎꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯐꯨꯔꯤꯁꯦ 이때마 아이보 허지포 마기 마tung 이너라가 모이 마기 마밤다 짝짜바 잣바 이너 하이라바 빅링아이다니 카라파이 허직디 아이샤 빠캉 파르바니 이까이 하이바 머우싱두나 아드기 오이레 닝티비야 켈렘바나 하이리세 줌드로 허직디 누이니세 빠캉 레사비 하이도 파르바니네 켈렘바세 이까이람가니네 낭보 빠캉 파게라 하누게라 아이 헤잉 호발라까니 아두가 짝미나가담네 헥 야드라바 이바니 분식이 가오너들 캉 아이 장에 싱지 탕가 뻥암드레 탕가 놀라워 머우머나 세세 아이 탕가 비기세 야니 나마 마네 탕가 단도이니 라트리보나
쇼리 구손씨가 아이몬드 큰아버가 쇼리. 세! 야르바! 아이코이 통가 파워 틸룰라. 닝티비나 이싱도 마콕다 합두나 켈렘바나 이나두나 잣기. 마우싱도 모이 애니기 마타워두다 녹두나 이행두나 레하위. 농안바가 닝티비 켈렘바 하우바 얌 파자나 게두나 라이. 네, 켈렘바 로싱크라바. 켈렘바기 마마나. 아이마, 캉디네 이네디야. 나티 너희 애니부 가라이다 짝가도리바노. 아주 얌나 파자나 게레가 라이두보. 아이코야 보호이다 짝차바 짜도이니 이네. 오, 아두디 인상 하우도리네. 고, 마기 가드 레이브라나. 호이네. 켈렘바! 켈렘바! 나 아직 바보로 신지바! 켈렘바나. 이찬! 나 시담 따라오바. 또, 마반다네. ning TV나 거리세. 아이 레이티 바바가 라북다 잣다 야다다 짝크레나 웅다 하이코바. 마찬누피나. ngamdre, nang tholaga haisuso. Aina thoga ai labukta chatkina hayu hairaba. Chatlumi amukta haikhoba. As ta chau nang se pa khonyam si mina khulgi harauba lakpagi phiro lebiyo diade. Ha. Ije ning thibi akhoi ta chau leiti pa baga labukta chatki. Hai kheta chau. Ado khulgi haraubagi aigi phiro lebiyo kwa. As hai buluraga hai kheta chau na amuk lauriba. Adudi ning TVD pangbadina kemtaga khangnamaroy. Loidedana ai. Oh, mana adumaina hayona nangonda hairaga imungdagi tholaimine. Ichan, nangi harau kumaigi firoda iche lebige. Ado hando, nang tasause manna leiraga masam phoiraga pukige. Hando se. Ning TVna imungda changlaga Kelembabu masam phoiraga puthorai. Tauriba matawuda Kelembagi mamaga machanupiga do noktuna yengli. Aduga Kelembaga ning TVga mabok hoida chakchaba chatkirami. Adubu ning TVgi mamagi mapam yoraba kandadi ning TVga Kelembaga punna tinabado hauze mabok mama hoina pamlamde. Aduna Kelembabu mapana famanlamlaga ning TVbu mabok madomcha hoina imunda pusin kirami. Tauriba moong matawaduda Kelembasu hauzikti pakhang haido farabanina ikaiba tawfam khangdabana loirami. Imungdana maboka madom chagana ning TVda Kelembaga hauzikti pundana bawa kya hairami. Mabokna. Hai, abok ba haige. Hauzikti isuse masak matau phajabi lisabi haido pharabanine. Aduna hauzikti Kelembaga pullanu tinaran. Piklingai matam na matam amani. Aduga hauzikna matam amani. Aduna pullanu ko. Aduga ne abok na isu saksa sina kauribase ategi na tiene. Isuda yam pamjaba, ngaujaba, aikhoi maning thangbagi senjau paiba, loyam chabagi machanupa thembungdo. Maga isuga khangna hangedana tawbanine. Haha. Isuna thembungda leiredi sanana pung yom laga thabak mana mate sudabida nungai ne leidoribanine. Madomcha amana. Aduga ne aikhoina moigi lofam ani uribado aikhoigi adum oidoreba. Maboka madom chagana ngangliba wado ning TVdi sauningmana loirami. Mabokna. Ho adunane abokna nangna thantala on haribado. Aduga isudi Kelembasi puraga hekta lai. Phare ngasina ngasi oikrasu hayeng khaidi maga pullanu. Aikhoida lakpadane masung puburakanu ko. Madom chana. Aidi mase chatkrobo haninglabani. Horel thembung laaga amuk saukradine pharak amuk tadoini. Aima haiba tawbaga thembung la amali. Ima ai thembung se imungda amta kausinge. Hai ning TV nang thoklakanu ko. Mapanda thembungna Kelemba hek ubaga. Kanano nangna nasana ugadi ai dawna farine. Ado ai ni sa fabadi ahaw bu sabagini. Nangdi yongpak thangjau toine paibagi faba malida. Sawe de komaro. Ado nangbu ukrugum sitawi kanano ne. Rashi yakideda. Sibu thaina ina piklingeda ning TV ge lakpada furamba chakyam jabada rachane. Mani ne. Ai romaro. Thaina noi khogi lampakta namsillaga thina furamunu pado ningsinglibro. Kari haiba. Aduido nangla. Mado pikning egi wari ni.
Howjik the Angonda Madu Yara Rimero. Shining Lady Kundiko. Give Rene. Adonango, Gedobla no. Rasi Yaldo me Mativalaponi. How'd you put the pung? Gariba? Gari have the nose again. Ningtibi Madam Jana. Tempoa. Hi, Tempoa. La Onea. Ningtibi Nanga side the gi among the guy lady in Nangba. Nung, Naraiba Fay. Ningtibi na ay item today. Nung ay could the Lloyd of an here. Oh, Hoyche. Ningtibi ga in the city. Chaksamina Dorova. No idea. Madam Jana. Ibunga, Nang Mapana dum Pamuko. Imunda Sanakano. A Saunuko. Pamba Warasu, Tonga the Toglaga, I could cookie Pacific, Yangamu. Jack Luida Hideki, Karajaraga Jatoko. Ningtibi, my mamma, Hina, Tilalak. Emma, Garino, Imunda Mukana Isina. Kilimana. Took me, I creda. I said like Aibu, Ikaiba Binaba, Tibina. Chatsi Haboidam. Magimo, una do already, and when the Han Habakedo giver. Duga Ishibu, Nasaba Punta Miraba. Kelemba yam sauna tongalom the talking. Imung the nenning tibina, Maboka Madom Jagada, Sauba the Lori. Aduna, Maboka Madom Ja Aniduna, Yam Nakana, Nintibi Butim Nanabo Hodnari. Ishunupia, Nambo among the Saukinune. About Nashiliba say, Nangi Panabanin hey. Ihe, come I don't eggy susidia. Nasia Benumisana, Abokium the Lapa, Lure Benikango. Madom Ja Aniduna. Nintibi. Masi angang si un hey, hi, me Timbungi mamanga, Nangatori the Bucarinova, me Ikakani Hidaga. Masi un hey, Kashunataba Kilimba Sigi, Managa, I could sing the Lisibo. Idom Janidi, Nupa Pandramina, Miginupana Hasim, but I know on Taraba, Aduga Aba, Aboki Dom Jagan Angonda, Fanangang Jadabasu, I sour the Bane. Aduga Kilimba the Noine Kaiba Piba, I Bulana Uhamba to dinner, I know Sunyaya de Nothing, Nambu. Lied about Matado, Yam the Pambro. Man and Boo, Kayam Nunga Tambido Rigini Bima. Tembuna. I in a kidna, Sanagase. I am Silagalaise. Going over Darbrane. Abo, Kelimba say, I ginu Sinaba Iwana tie. I do it as Sumase, I give him the magni. Mana Pamanupadane, I know whom the river say. Mana yada the adre. Aduga Maginu Pisane, I neada the adre. I neada the adre. Handolake. Chakto. Masigis Hanayon Manupasiga, Noi, Haunus Aminahora. Adugani Domcha, Noi Anigi Manung the Giama, Mangunda Lehora, Low Supangani, Sanana Suyomlani, Chale, Amuhanala, eh? Hadose Tembuna is a ruibaki watasida. Icha, I yumdo in a chakshadurake. Adugana, I getting Tibise, I yo the bus, Sunyaya de go. Naturally, Noi Charahin, but then Adugana. I getting Tibise, I yo the bus, Sunyaya de go. Naturally, Noi Charahin, but then Noina when the Gipuki was sensing do. Shendoi said, Puna Logadabani. Yada dana, Inkose. Kanglidana. Hi, Tembo. Nai couldn't he? I guess you need Tibise, how when the dinner. Ikaidana, Daurimina. Nangsu, Inakarakti Kulebu, no piggy, Gaiba, South in the say, Kanki Reda. Maduna dinang, I guess you need Tibise Pangloibo. A shingra never, a wound Hari Wadua. Madame Chani duna. Not Jab dear. Adunabu, Kelembado, Mapana Tanamlaga, Queening Tibi the Imunda, Nangai Benatro. Aduga, man housing and when the Jeremido, Jay Benate, Nangi Pazaraba, Nupaman by Masecto, say Sinaraga Yingli Benina. Masay, Nupi a quit in a Kangani, Nupano in a day, Kia Kanki Rico. Ha! A simbra nature. Ha! Hoina! I go na, Inakera Kunba. Imunga Magimasama Subu, Lupina Palm the Bagi, Madam like dinner. Adusu, I tend the Poliva. Aba, Saksharasi. Ninti begins Axelta, I jaggy. Sour soup, but in a getting Tibisa. Mabugna. Pazabani. Ado, Nangnia, Kelemba, Haribanupaduga, Kanabayadi. Dinagadobani. Adu wait a bedi, Nintibisu, Harauran. Nangso, Moirum the Toina Chat Bayarani. Nang abong Heidi Sebab Taiko. Tiny abo, tiny. Aibu, Yampang Bugitafter.
ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯣ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁ 마디 사오르가 아들 짤라가 레이리니 아싸 ngasi디 아이니 오이나 템다로바 도리시바 켈렘바 nga이쿠 아들 건너 짤리노네 켈렘바세 숭코 메코모이 능 ngasiꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯃꯋꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯅꯖꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯆꯛ ꯇꯧꯒꯦ 아유 이마 아스 시리 아유 콩대 아스 닝티비나 tausinaba aduda khelemba chap lepi aduga ningthibigi manakta kanna sensilai ngasidi khelemba se yamna bu nusiri ni adusu hanaga manadaba nusiba ma ningtibi as nangbu phasana yenglaga lakpa ki dogeba pomene sha soidan lei khaikreba pome lei khaikhre kaidanaga nangna aina ko pata sinadriba natro aduga adum chakhiba natraba 시디 헤네 부탁시네게 아유요 아스 얌나리 서로 떼글자로 시바 떼글람나니 까락삐리 아잉원다네 오이더버 와얌 강버기니 아두가 아잉원다 나돔자 후이라바 만바 중두나 이가이바 비버게 아이나 가이드나 원다 오이더버와 하이리바 아도 아코이 돔자도 아이나 키나 제 탈람라바니 아묵 하나 아북 호이다 이 짤러로이담니 야레 다닝제 낭는 누파 우나바 잣버기 아잉원다 짝자바니 하이진네 이나죠 누파두수 아이네 푸키바 나티 ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯒꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯆꯠꯂꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯤꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯦꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯆꯠꯄꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯁꯤꯒꯦꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯥꯏ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯇꯃꯥꯗꯒꯁꯨ ꯐꯖꯔꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯪ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯛꯇꯅꯒ ꯇꯧꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯞꯊꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯦ ꯃꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯧꯗꯗꯤ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯒꯦꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩꯗꯣ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯃꯊꯟꯇꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯅꯝꯅꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯦꯟ ꯐꯨꯅꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯉꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
켈렘바나 하 미우시다 바사르다나 아이긴 TV부 파르가 로니까나 뭐이 마마마 빠나 타는 바 누피도나 어이 나오네 해 까리기 세리 너 미치봉사 나코나 구도 드리비게 나오네 나코네 켈렘바 윰다 할라세 아이암나 끼예바 윰다 할라세 라오 닝티비 난 그도르게 나 클라크 탁탁 닉라가 레이리두바 기게누세 모이로이나 기드나 쟁크레도 아두가 이슈 얌나 윰요르가 하울락도 말 하우살라세 끼예 너에게 구푸나도 삼과 암다 보이네디 긴나 빵틴다 티네 해봐 아이암나 끼 라오 윰나 투나 할라세바 아도 닝티비 낭능 시 아이곤다 이카이바 비바시마디 아이 타모시노 노아이테 마둥무나 아이곤다 잠미나세 할까노 ꯅꯪ 누ꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯄꯤꯛꯅꯤꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯕꯣꯛꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯤꯒꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏ ꯂꯤꯒꯦꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ 켈렘바가 닝티비가 윰다 할락나 닝티비나 켈렘바다 와리 뿜바 리람미 아두가 윰 여우바가 닝티비 레호레 켈렘바수 윰 장락레 아두보 ngasi기 thawdoksina 켈렘바가 닝티비가 모이 아니기 타모이다 마우사가 마나다베 이틸 아마디 피람미 아두나 모이 아니마 tumba 야다나 아마나 아마기 와칼 칸나두나 아힝 쭈빠 레이나람미 솜다수 템붕 닝티비기 마보ka madom chagana harau handuna 닝티비기 wakal hanadagi hena punglublubre nongan bagadi 닝티비기 mayumda maboka madom cha aniga tembung su yauna amuk laklami matamado 닝티비 khulgi pukrida yamlaba fi mayam amasuri ba matamni aduna maboka madom chagana 닝티비기 mamaga mapagada wari mayam semjin sajinduna lisillaga kelembaga 닝티비가 pundanaba tinadana hairami aduna numitsidagi 닝티비기 mamaga mapagana kelembaga yam tuina pundanaba 닝티비다 tingba hauraklammi adubu fana tingdunasu 닝티비가 kelembaga tinaba punbadi leplamde tembungsu toina lakduna 닝티비 lumba kelembaga tinanaba honabasu leplamde moi mapa mina ngangnaribase ai tabasu ngamsilatriko nasanupise mabungani gi manakta ada thamkibana phadawa mali hai mukai dawrage ne mama mama babu karimata khangdrabro daikai sida nachanupi ga khilembaga moi ani gi wari ngaktana wai chairi basibo moi ani gi wari de piklingai degi lekai sida khangdaba sanadaba yaudi kaino aduga ne noina pamgi mi singse toina dum laklaga juja yam tawiko ai yam haina deba mama ai gi pamgi mi lakpase moi mapa da chikpro ado nachanupi se kamai tawse haibano ngangna saknabasu tadi magi apambada tawragale maruoina khelembasiga pullanu tinaranu haibase sungya hek yadaba lekai gi mi singsina ai hek ubaga aina taningdaba wase hek tairakpa hai nangna taningdaba kari wanu ni mama o nachanupi se khelembada khara thuna luhong tokpikro mit nare yengba ngamdre ye ha adubu nachanupi ne punganu tinaganu haiba yadriba singni masi pumba pisak piklingai dagi moini se atai kanamata ga tinaraktaba moini se natana aduna ni mama hojik thingba ngamdribasi adu oiragana iman haiba nupa macha thembung haibadu madudana sanupi se thajakrasiro thembung nasu mama mapa nasu na sanupi se pamana loirabani aduga aidi thembung se yamna bunung siri ai khoida bo hek laba ai gisu moi mapa gisu khudai ni khangde phi ni khangde adum leirakpa aduga ne moi mapa nachanupi gi mana sana saraga piriklibase yam yami ko aina nachanupi da khanghandabagi wani hek khangkibadane masada siribado lawthoklaga loina langse khidawribani ado kamai tawsi haibano moigi ahalsingdo mangol gar on haikrasiro ha khangdre de mama noina mana sana tawribase aigidi nachanupi na bu yaradine loina yare nachanupi ne yadana namfu sapu tawbudi yaroi ko khilemba sisu kisu yamna phataba ngang su nate yamna phaba ngang aduna aigidi yada yai ho khilemba se phatte haiba nate yam phai aduda hayeng nachanupi da nungai na lijagadabado madugi wani
ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯃꯧ ꯑꯃꯣꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯐꯔꯦꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯦ ꯄꯨꯜꯍꯜꯂꯒꯨꯝ ꯁꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯝꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯕ ꯁꯪꯕꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯇꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯊꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯉꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯞ ꯇꯩꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯣꯠꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯏꯁꯧ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯀꯩꯝꯇꯗꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯟꯒꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯧ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯡꯉꯒꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇꯒ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯦꯗꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯦ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯨꯒꯦ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯦꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯗꯣꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯐꯖꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀꯤ ꯃꯔꯜ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯣꯏ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯣꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯈꯝꯕꯟ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯂꯛꯅꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯃꯇꯣꯟ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯍꯟꯒꯦꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤꯗ
ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯊꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯐꯝꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯪꯅꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯛꯅꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯏꯍꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯀ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯗꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯏꯗ ꯇꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯋꯥꯔꯣ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩꯅ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯃꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯧꯋꯣ ꯈꯪꯅꯧꯋꯣ 이까이 강대 하겠어 하셔서는 타모이 생라가 로이래 아도 이따 낭낭아시 얌 타자드나 밤자리바 마하가세 마틱 마야이 얌나 레이고 누빠다 누빠 말이 아스 와앙앙바디 하이리 해낭소 아도 아이 ngamri 티나 아무앙가 아디 아이 시기와나 파리 히다 딸리 헤이다 누시비낭세 아 이보 이따가 아이가 이분기 만학다 ngakta phamjage yabra 아잉온더라 ꯍꯣꯏ ꯐꯝꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩꯅ 이봉 사오그누 잉엘레이나 혼절 눅시나 답나 하이럭바 와하이에두다 켈렘바나 잉엘레이드 잉레이 잉엘레이소 이가이버굼 떠우나 마마이 룩타기 모이 아니기 마떠우도 옌두나 마타두나 와리 사바 호리 미쿠 खरगी मतुंगददी 켈렘바기 잉엘레이가 와리 사나두나 사캉마이 캉나라미 솜다나 닝티비 켈렘바부 우닝약라미 아이기 켈렘바두부 사우드나 ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯦꯝꯕꯣ ꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯪꯅꯤ 켈렘바 켈렘바 그나가는 마나 와리가 야마라우는 사나리바 누피니시나 오 마디 아이티바 락티디 누피가 와리 사나베이 오이라 康니너 켈렘바나 잉엘레가 와리 사나바 우바다기 닝티비 오이나 파컷바 컴벌 자우보 오이크리 아두나 닝티비 얌 사우나 켈렘바기 마나크타 짱나이 켈렘바수 닝티비 우바가 아묵 사우닝바금나 떠라이 아두가 모이 애니 카나라이 켈렘바가 닝티비가기 마타우도 우바다 잉엘레이가 마타가도 잉악ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯤꯄꯤꯠ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯦꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯧꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩꯅ 이보 모이나 그나그나노 마나 닝티비 마나 템봉 아마시디 칸데 모이니세 루홍도러버니 아두나니 ngasaidagi moi ani yam harauna firol ka leminaruse aidi tinabani magi pochai khara leminase na sum inarakpani khelembana warona haikhiba wahaiduna ningthibina khalamba wakhal duga tayonarami
aduna ningthibina khelembada khupakna hanagumna nungsina warozana tharami ngasidi khelembasu ningthibina khupakna tharakpa aduda yamna sauna hanadongna thage tawrami maduda ningthibi mapukning nungsikhiduna mapi takhiba khanghode aduga ningthibi mafam adudagi chatkhirami khelembasu yengduna tawfam khangdana lehawi thembungna kainu khelemba nangna aigi ningthibida khut thage tawride nang ai mi saw saw na leiri habase nang udabra ha mamana baduna yare law ningthibi se tanaraga amukta themlucho firol dudi aingondo loine piramu hoi maru ai tabna yum chalamage ko nang ningthibida fajana themlamo nungai de da ai gi nupigi firol meyam side ingeleina ibo nang yamna sawba male sawgunu ibo magido sauraga thage khane ibungda khupakna thaba mandi mabu thembiyu ko mataduna karigi themdoino miya mamangda nupa debu kanana khupakna thanage aduga mai nupa ta na khridudi themna bana ichenane ai yumda halage noi ani shu thengnanmani yumda hanana ba tawro ko hoi ibung ado ibo nang sawgunu ko ibo aigi ta se puraga ibungi yumda nongma lakke ko ibung su akhoiram da lau ko asumna ingeleiga mataga do khelembana chatkiba du yengduna lehawi ningthibidi kap tuna yum chen kibana yum yaukhre thembungsu ningthibida yam sauna laurambadagi lehawri khelembasu kanna laktuna ningthibibu hanagumna thembiruge haidana ningthibigi thongalda janglakpada ningthibigi mama thoraklaga khelembada cheyaklam mamana khelembada cheibado ningthibi imungdagi kaptuna tarami khelemba ngaikho ine wa haige noi hoji angang amata natrabani pakhang leisabi pharaba ngaktani piklingayda kappa thimnaba chak chaminaba chen chongduna sanaminabagi matamdo natrabani aduna ngasidagi noi ni pullanu ine na harise nang wakhalana khanganu ku khelemba hayengse nasan nupi ningthibigi haina singnanaba mangol karak tawribani adunane noi ani ngasidagi pullanu haribase salo hayeng nachanupigi luhongbada hek mabunga moina la uko ningthibigi mamadugi wado tabada khelemba mamai mame ngangsangangna wa machet amata fawba haiba ngamdana yumda hankirami khelembana yum yobaga amuksu ningthibigi mamana nganglamba hairamba wasingdo mamaga machanupigana khelembada amuktami aduna khelembagi thamoido machet tana kairami somdana ningthibigi mamana khelembada haiba wado taraga yamna sauduna mamaga khatnarami nongan bagadi thembungi ahal laman sing mayam ama fajaraba firol chanadaba haira sinanaba sanagi liklai mayam ama puduna ningthibigi yumda laklami pawase khelemba satarami aduna khelemba hena sumwa be helaklami aduga ningthibisu mamaga mabok madum cha hoina selibado yaba ngamloi haina mamaga khatnarami fana ningthibina yadrabasu mama hoina thembunga luhongbagi matam lepkhre ningthibigi mabung anisu thabam maphamdagi kauthotuna ningthibibu mapan thoktanaba sena halaga thamkhre adubu khelembadi ningthibi masana yaraboi ningduna fana yamna ningthibibu nusizarabasu fana yamna wacharabasu khelemba tuminna wadaba sana angawba amagumna mathanta pangchata chatlaga leirami chayol amagi matung nongmadi ingeleiga matagado khelembagi chana thaknanaba haira kharaga machanupigi harau kumaigi firol kharaga puduna laklami khelembasu thongalda ungduna family batanjani ingeleina ita adagi sibu ibung khelemba natrane mani ita nangdi lapasu bani haiba dum khangina yade ko magi haibase yare henangsu ado ita aidi yamna ikai khale ibo kamai tongni halasira yare mana satsi na hauraga ibo kai khalino wakhal yamna nungaitaba malinga sisu noi ani di kai chaluiba ibungi manakta la ine aigi tasina ibung hoida chalusina nungti igini ngai tawraga leirine ado ibo ibungi yumse karambano sidara mane mangdo uriba lairaba yumse aigine lawsangse
Kelembana ingelega matagado magiyum da pusilami. Aduga mamaga machanupiga sukhangna halami. Ingeleina kelembagi machanupida firol du pirami. Haira su pirami. Kelembagi mamana su inkhoda panba hinsang hektuna ingeleda hapirami. Aduga kelembana ingelega matagado khugi machel phawba wari saduna thinbirami. Ingelei yam harauna yumda hankre. Numitsidagi ingelega matagado kelembagi yumda hek laklami. Ingeleina lakpado kelembagi mamaga machanupigadi yamna harauzarami. Adubu kelembadi ningthibiga fana kuina unarakrabaduna kelemba aduki matik warami. Ningthibisu mabung anina senaduna leikibana nungtigi kaptuna dalairami. Adubu nongmadi ningthibina thongalda mamaga leiringaida ingeleiga mataga lakpadu urami. Ingeleinasu ningthibibu urami. Ningthibina ai moi anidi khaidana lakibsibo. Ima ai itamukta unage. Hai kanagi natano labung anisi nang senabadane thabakka amata suba chatrabaniko. Kuiroye tu adala iba itani sini. Kadai? Moi anisina karamana tano. Thangnaba khulgi itani. Ita amukta ngai khuo. Ibani daru ita mana koro isa. Ita amukta ngai khuo. Ita anibu kaide chatoino. Kelembagi manakta chatoira. Hoi ita ibung kelembagi manakta ni. Ningthibi hik launa kablai. Ita ani aisi mating kita pangbiyo. Ingeleina kari mating no hayo ita aina ngambo already suidana pange. Mata amaduna aigi ita pukphabise hwadawredana. Ita kelembada aigi paukita tambiramuba ai yumdagi hen manghamche ita. Mata amaduna inak naklisibo. Mana amo migiru sinabase thukaidore. Ingeleina hayo ita. Ningthibina ingeleida magi awaba nungsiba wa mayam ama kelembada tambinaba hairami. Ningthibigi wari singado taraga magi mataudu uraga ingelesu mapi ira chenduna kelembase magi oiba phanglaroi khalakpada mapi tana kablakle. Hoita ai soidana ibung kelembada haigi. Ningthibina amo ita kelembase ai lale amuk khana phuraroi haina su tambiyu ko ita. Hoita ai soidana haigi. Adudi ita ikoi amuk chalokhige ko. Ningthibi mamana kaurakduna amuk singsinkre. Ingeleiga matagaso kelembagi yumda lai. Matadunadi ningthibigi wasingdo kelembada hairunu haina ingelei thinglami. Adubo ingeleina kelembana ngahan kai awaba maithongda leibagi maramsu ningthibina kelembabu kayamuk yamna nungsi haibasu khangladuna ingeleina kelembada ningthibina hairakpa wasingda loina tamlami. Ingele ningthibina adumak hairakprane. Hoibo itado yamna waba mali. Mana ibanida kaptuna wa mayam sa hairakpani. Ibungna mamu nungsirabadi maga amukta wari sanaduna chamthokna. Hayeng kona ningamnarakloye. Mataduna pangkreda ko aigi itase. Ado ibo aigi ita ingelese ibung buyamna ita ibani salasira. Ngai koe wa phawa haiba loidre. Nangna nabuk phamanbaga kathokpagada napunsido nungsiba phangdaba na yum panba khangdaba adum horadabani nang. Ita amukta tumina layuba. Ado ibo ibani amuk halage kona amuk laklage ko. Ngai ko ingele nangde engonda hainingba amata leitrabra. Ibung nachan aigidi ibungda hainingba wa amata leiti. Ibungna nachan laikhoina lakpada harau tobibase masina nachan gidi penchare. Ado ibo nang nachan aigi yumdaso amuk toirabaso lakpiyo ka. Chalasira ita ai nangmone yam sauningida madugi ningthibido thinaramdadi phadobaniba. Ingelei mapi lutsinduna mataga khatna duna hanki. Kelembasu ingelei mapi ira chena thamoida hainingba wa kaya ama lutsinduna chatkibado khanglakpagumni yengduna lehawi. Aduga kelemba ningthibiga matau karamna unasike haina amuk khalami.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯁꯤꯔꯁꯤ ꯆꯪꯂ ꯆꯪꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯊꯩꯅꯕꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯗꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯩꯅꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯔꯥ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ, ꯁꯣꯝ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ, ꯑꯩꯅꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯒ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯉꯤ, ꯅꯆꯤꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯆꯥꯛꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯆꯤꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯒꯦꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯁꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯈꯩ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯐꯣꯏꯒꯦꯗꯍꯦ ꯃꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯣ, ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯕꯨꯡꯒꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫